Terdapat beberapa pendapat asal-usul nama Brebes. Pertama, mencoba menghubungkannya dengan keadaan alamiah daerah Brebes yang pada awal mulanya konon mempunyai banyak air dan sering tergenang air, bahkan ada kemungkinan masih berupa rawa-rawa. Mengingat banyak air yang merembes, yang kemudian muncullah nama Brebes, yang selanjutnya mengalami verbastering, perubahan, menjadi Brebes. Pendapat kedua mencoba mengaitkannya dengan perihal masuknya agama Islam pada awalnya ke Brebes, yang sekalipun dihalang-halangi namun ternyata masih juga merembes, yang dalam bahasa daerah disebut Berbes. Oleh karenanya muncullah kemudian nama Berbes, yang selanjutnya berubah menjadi Brebes. Pendapat yang ketiga mencoba menerangkan asal-usul nama Brebes dari kata-kata bara dan basah. Bara artinya hamparan tanah datar yang luas, sedang basah berarti banyak mengandung air. Kedua-duanya cocok dengan keadaan daerah Brebes, yang kecuali merupakan air. Kedua-duanya cocok dengan keadaan daerah Brebes yang kecuali merupakan dataran luas juga mengandung banyak air, karena perkataan bara diucapkan bere, sedang basah diucapkan bese. Pada akhirnya lahirlah perkataan bere basah, yang untuk mudahnya kemudian telah berubah menjadi Brebes. Ada juga terdapat cerita yang berkaitan dengan kata yang akhirnya menjadi kota Brebes, yaitu di antaranya Salem Bantar Kawung terdapat gunung bernama Baribis. Dari gunung Baribis tersebut mengalir sungai Baribis, yang mengalir melalui dataran bagian utara bermuara di Laut Jawa dan setelah bergabung dengan aliran sungai-sungai yang alin merupakan sungai besar di pantai utara Jawa. Sungai Baribis ini, pada zaman dulu dianggap sebagai sungai yang bertuah sama dengan Angker, Jawa, dan konon sungai tersebut juga banyak buayanya. Orang-orang tua pada saat itu banyak yang melarang anak cucunya untuk datang, menyeberangi, mandi dan sebagainya di sungai tersebut. Terlebih dalam saat berperang orang tua selalu memberikan peringatan-peringatan yang melarang melangkahi, menyeberangi sungai tersebut. Untuk meyakinkan hal ini, terungkaplah sebuah legenda tentang perang Arya Bangah dengan Ciung Wanara. Akibat menyeberangi sungai Baribis tersebut, Arya Bangah mengalami kekalahan. Dari kepercayaan akan hal tersebut maka sungai Baribis itu dijadikan peringatan atau pepengat atau pepeling sama dengan pepali sama dengan larangan agar jangan sampai pada saat berperang melangkahi sama dengan menyeberangi sungai tersebut. Karena sungai Baribis menjadi larangan dari kaum tua, maka sungai Baribis dikenal sebagai larangan, atau sungai pepali atau pemali, yang berarti pepalan atau larangan. Jadi dahulu menurut tutur beberapa orang tua di daerah Brebes Selatan, sungai Pemali itu semula bernama Sungai Baribis yang bermata air dari Gunung Baribis. Kemungkinan itu sebabnya, daerah ini disebut daerah Baribis, yaitu daerah aliran sungai Baribis dan dari kata Baribis ini menjadi Brebes. Kalau kita perhatikan dengan seksama, nama-nama tempat di Pulau Jawa ternyata merupakan cermin dari keadaan alam di sekitar masyarakat yang mendiami tempat-tempat itu dan cara berpikir mereka. Nama-nama itu bisa kita bedakan dalam dua golongan besar. Yang pertama, yang secara spontan telah lahir dari masyarakat di kota-kota itu sendiri. Sedang yang kedua, yang dengan sengaja telah diberikan atau diperintahkan oleh suatu penguasa untuk dipakai. Misalnya nama Surakarta Adiningrat, yang mula-mula telah dipergunakan oleh Sultan Pakubuwana II pada tahun 1745 untuk menyebut nama-nama tempat yang satu, berasal dari nama-nama tanaman, 2. Berasal dari nama-nama binatang, 3. Berasal dari nama-nama benda tambang, 4. Berasal dari nama-nama orang, 5. Mengingatkan kita pada suatu keistimewaan topografis. Nama kota Brebes termasuk dalam kategori yang kelima. Dalam bahasa Jawa perkataan Brebes atau merebes berarti tansa metu banyune, artinya selalu keluar airnya, dan nama ini telah lahir mengingat pada awal mula sejarahnya keadaan lahan di kawasan kota Brebes sekarang ini memang selalu keluar airnya. Adapun kota-kota lain yang juga memiliki nama-nama semacam itu, artinya yang telah lahir berdasarkan keadaan tanahnya pada awal mula sejarahnya, bisa kita sebutkan antara lain nama-nama kota Blora di daerah Jawa Tengah dan Jember di Jawa Timur. Nama Blora telah muncul oleh keadaan tanah di kawasan kota itu pada mula sejarahnya memang masih berupa rawa-rawa, sesuai dengan arti perkataan Blora atau Balora.
yang merupakan sebuah perkataan bahasa Jawa kuno yang berarti rawa. Sedang nama kota Jember telah lahir, mengingat pada awal mula sejarahnya keadaan tanah di kawasan kota memang benar-benar Jember atau Enjember. Sebuah perkataan dalam bahasa Jawa berarti reget ajenes, artinya kotor dan mengandung air. Dari sumber yang dapat diketemukan, pada tahun 1640 per 1641, nama Brebes itu sudah mulai tercantum di dalam penulisan, laporan, daftar harian yang dibuat oleh VOC. Makin kesini makin banyak uraiannya, meskipun hanya dalam hal sebagai tujuan atau persinggahan pengiriman barang-barang penting dan bahan pokok, misalnya alat-alat untuk company, VOC, bahan pakaian, bahan makanan dan sebagainya. Nama Brebes itu sendiri pernah ditulis Barbas, Barbos atau Brebes. Dari nama dan bagaimanapun juga asal-usulnya atau apapun juga makna nama Brebes itu, kiranya bukanlah masalah bagi penduduk Brebes masa kini. Yang penting adalah mengambil hikmah dari dalamnya. Suatu kenyataan wilayah Kabupaten Brebes dianalisa dari segi lahan, tanah, curah hujan serta iklimnya, mempunyai prospek masa depan yang cerah. Segala faktor penghambatannya insya Allah akan dapat diatasi oleh generasi penerusnya.